цунна, цуьнан дена, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира аьлла: «إن المصورين يعذبون يوم القيامة». Баккъала суьрташ дохкуш болу нах, царна къематдийнахь Ӏазап дийр ма ду, «ويقال لهم», цаьрга эр ду: «أحيوا ما خلقتم». Денде шаьш кхоьллинарг, вай аьлла, эр долуш ду цаьрга. Цундела хӀара хьадис боккха Ӏелам Ибн Баз, кхечара, дуккха заманчохь болчара, сурт даккхар хьарам ду аьллачара, хьадисах тӀетовжина олу цара. Хьадис Ӏам деана бах шадерг лоцуш, мусаввирин, сурт доккхуш верг, дуьллуш верг, ша верг лоцу цо, «إن المصورين», «المصورين» аьлча, ша сурт мел доккхуш верг ву цигахь чу лоцуш. Цундела дуккха Ӏеламнаха сурташ царна ца деза и даккхар. Кхин хӀума ца хилча, кӀезиг дерг а, оцу Ӏеламнех болу къовсам юкъа ара волуш а даккха ца дезара. ХӀунда аьлча дегаш ма вац къематдийнахь. Денде аша кхоьллинарш, аьлла АллахӀа.